Үрүҥ тунах ыһыахтарынан күндү биир дойдулаахтарбыт, бары ыалдьыттар. Биһиги бүгүн сүрдээх интэриэһинэй Кэрэ көстүү уһун суһуох диэн ыһыахха тэрийбит күрэхпитин саҕалыыбыт. Ол курдук былыр-былыргыттан кыыс оҕо суһуоҕа саамай кини дьоло уонна харысхала буолар. Харысхала диэн кини дьон саҥата, дьон куһаҕан санаата иҥпэтин диэннэр сахалар былыр-былыргыттан суһуох кыыска кыыс оҕоҕо суһуоҕу хайаан даҕаны уһуннук киэҥник дьэ харыһыйан, хайаан туран дьэ үннэрэллэр эбит. Тоҕо этэргит куһаҕан санаа кэлэн онно иилистэн хаалар, кыыска бэйэтигэр иҥмэт диэн эбит. Оннук харысхал санаалаах үүннэрэллэр биһиги өбүгэлэрбит. Уһун суһуоҕу дьэ кыыспытын билигин биһи бастакы нүөмэрдээх кыыспытын көрүөххэйиҥ эрэ. Аатын кимий? Билсиэххэ. Нарияна. Нарияна Павлова хас саастааҕый? Уон саастаах. Дьэ, уон саастаах Нарияна Павлова хантан кэллин биһиэхэ? Чурапчыттан. Аха. Чурапчы кэрэ куота бэйэтэ Чакыртан төрүттээх кырасаабыссабыт хас кылааһы хас кылааһы бүтэрдин? Үһүс кылааһы. Үһүс кылааһы бүтэрэн төрдүс буолбут. Дьэрэ төрдүс кылаас үөрэнээччитэ диир буолахпытчы. Батта. Дьэрэ ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбит буолуохтаах, үөрэҕэр үчүгэй буолуохтаах. Биһиги кыыспыт дьэ кэннинэн турабыт уонна дьэ суһуохпутун кээмэйдиибит. Тутумунан көрөбүт. Ойоҕоспутун маннык турабыт да көстөр гына дьэрэ чөдүк сахалыы, мухалыы тутумунан кээмэйдиибит. Үөһэттэн хаалаабыт. Бэлэммит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ тутум. Сэттэ тутум. Сэттэ тутум икки тарбах. Сэттэ тутум икки тарбах. Халлааны туруорабыт. Дарина! Кэл эрэ, кэл эрэ, миэхэ. Дьэрэ, биһиги салгыы кэрэ көстүү уһун суһуох күрэхпитин салгыбыт. Дьэ билигин биһиги кыттааччыбыт Дарина Софронова суһуоҕун эһигин мигитигэр кээмэйдээн көрүөхпүт. Дьэрэ. Үчүгэйдик көннөрөбүт. Дьэ хаҕалаатыбыт. Дьэрэ аахтыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, Биэс уон тутум. биэс тутум үс тарбах. Биэс тутум үс тарбах. Биэс тутум үс тарбах. Дарина Софронова суһуоҕун уһуна биэс тутум үс тарбах эбит. Эрэ көрбүккүт курдук кыыс оҕо кэрэтэ суһуоҕар. Доҕоттор, Кэрэ көстүү уһун суһуох күрэхпитигэр биһиэхэ билигин Егорова Ильяна. Хас саастааххын Елена? Тоҕус. Аха, тоҕус саастаах Ильяна Егорова кыттар. Дьэрэ, кыыс кэрэтэ суһуоҕар диэн бараммыт Ильянаны кэннинэн хайыһыннарабыт уонна дьэ уһунун кээмэйдиибит. Дьэ. Тутумунан сахалыы Дьэ, хаҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Аҕыс тутум, үс тарбах. Аҕыс тутум, Аҕыс тутум, үс тарбах. Аҕыс тутум, үс тарбах. Уһун суһуохтаах эбит биһиги Ильянабыт. Маладьыас Ильяна суһуоххун харыстаа. Ити курдук салгыы анныбыт. Түү уһун суһуох күрэхпит салгыы кыттааччыта көрөргүт курдук кэрэчээн кыыс оҕо. Аата Айыл Айыллаана этэ да? Айыллаана Хабарова. Дьэрэ Айыллаана, эн биһиэхэ хантан күлэрдии кэллиҥ? Куораттан. Аха. Куорат ханнык оскуолатыгар үөрэнэҕиний? Семнадцатый. Аха, уон сэттис оскуолаҕа хас кылааһы бүтэрдин? Бастакы. Бастакы кылааһы бүтэрдин да? Аха, сааспыт? Сэттэ саастаах Айыллаана Хабарова. Дьэрэ кини суһуоҕун билигин биһиги кээмэйдиэхпит. Кэннигинэн турар Айыллаана. Сүтүк көннөрбүт. Саҕалаатыбыт. Эрэ үчүгдүк бүһэттэн ыллыбыт. Барда. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, сэттэ тутум, үс тарбах. Айыллаана Сэттэ тутум. Хабарова сэттэ тутум үс тарбах, суһуоҕун уһуна сэттэ тутум үс тарбах. Салгыы кэлэр кыттааччыбыт Күнчээнэ уһуйаан иитиллээччитэ. Дьэ, кини ким эбитий? Аатыҥ кимий? Кристина Васильева. Васильева Кристина. Хас саастаах Кристина? Бэс. Биэс саастаах. Дьэрэ, Кристина суһуоҕун көрүөхайын эрэ. Көрүөхайын. Дьэрэ, кээмэйдиибит. Саҕалаатыбыт. Тутумунан мээрэйбитин Көннөрөбүт. Саҕалыыбыт. Дьэ саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс тутум, икки тарбах. Биэс тутум, икки тарбах уһун суһуохтаах Кристина Васильева. Уһун суһуох күрэххэ кытта. Кэрэ көстүү уһун суһуох салгыы кыттааччыта Митина Женя. Митина Женя эн саһаҥ төһөнүй? Сэттэ. Сэттэ саастааххын да? Сэттэ саастаах кыттааччы. Дьэрэ, билин кини суһуоҕун биһиги билиэхпит. Дьэ. Аҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс тутум, үс тарбах. Биэс тутум, үс тарбах буолла. Күрэхпитигэр салгыы кэлэр кыттааччыларбыт эмиэ Дьокуускай куораттан. Игирэ кыргыттар Арина уонна Аида Алексеевалар. Дьэрэ баһаалыста болҕойобут. Арина эһиги инникитигэр игирэчээн кыргыттар дьэрэ кимиэхэ күрүйтигэ сылдьаҕытый кыргыттар? Эбээбитигэр. Эбээҕитигэр. Эбээҕит аты ким этэй? Марфа. Дьэрэ Марфа Васильевна. Кэннибитин тиэ хайыһыахайын уонна суһуохпутун көрүөхайын эрэ. Дьэ, уһун суһуохтаахтар. Дьэ уонна кэмэйдээбитинэн барабыт. Кэмэйдээбитинэн барабыт. Аидаҕын дуо, Аринаҕын дуо? Аидаҕын. Анара Арина да чоҕуна. Арина Арина оттоҕун суһуоҕун да. Кэмэйдээн эрэбит. Саҕалаатыбыт биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Аҕыс тутум да? Аҕыс тутум. Оруобуна? Аҕыс тутум. Оруобуна аҕыс тутум. Арина диэнэ да? Арина баттаҕа. Аха, онтон дьэ билигин Аида бутуйар керебит. Дьэрэ. Аида суһуоҕун тутумунан кэмэлдьибит. Саҕалаатыбыт. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, аҕыс тутум, үс тарбах. Аҕыс тутум, үс тарбах. Үс Аида тарбаҕынан Алексеева. Кэрэ махтал кыргыттар суһуоххутун харыстаан, өссө даҕаны эһиги биһиги ыһыахпытыгар кэлэн кыттаргытыгар ыҥырабыт. Күрэхпит салгыы кыттааччыта Аня Макарова. Аня, хаһыс кылааһы бүтэрдиҥ, хаһыс кылаас буоллубутуй? Сэттис кылааһы бүтэрэн ахсыс кылааска киирдим. Аһа, дьэрэ, уһун суһуохпутун кэннибитинэн тураммыт мээрэйдиибит. Кэрэ көстүү уһун суһуох салгыы кыттааччыта Аня Макарова суһуоҕун уһунун кэмэйдээн эрэбит. Сахалыы тутумунан Дьэ, саҕалаатыбыт. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Алта тутум. Аня Макарова. Үрүҥ тунах ыһыахпыт суһуох киэргэлэ конкурсугар биир салгыы кыттар кыттааччыбытын кытта билсиэхэйин. Сэрэ, биһиги Дьокуускай куораттан биһиги ыһыахпытыгар дьэ ыалдьытты кэллэ. Бэйэбит сиэммит Арианна Иовлева. Дьэрэ. Иоврила Арианна билсэн кэбиһин. Хантан сылдьан билиһиннэр миэхэ? Дьокуускай куораты. Ханнык школаны? Это Тбилис, төрдүс кылааһы бүтэрдик. Төрдүс кылааһы бүтэрбит, Дьокуускай куораттан кэлэн дьэ биһиэхэ ыалдьыттыыр уонна уһун суһуох кэрэ көстүү конкурспутугар кыттар. Кэннинэн турар уонна сразу дьэ кини Арианна суһуоҕун кэмэйдиир. Эрэ ааҕабыт тутумунан. Дьэ, саҕалаатыбыт. Дьэрэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Сэттэ тутум. Оруобуна сэттэ тутум да? Оруобуна сэттэ тутум буолла. Сэттэ тутум. Арианна суһуоҕун уһуна сэттэ тутум. Биһиги ыһыахпыт үөрүүтүгэр-көтүүтүгэр уһун суһуох конкурсугар бүгүн кыттар Айта Адамова. Олохтоох оскуола хаһыс кылааһын үөрэнээччитэ? Тохсуһу бүтэрдэ. Эҕэрдэ Айтаҕа эҕэрдэ этэрдиэхэйин уонна дьэ суһуоҕун билигин тутумунан кээмэйдиибит. Айта кэннигинэн тураҕын. Дьэ. Вот хантай диэн булла. Ол баһаам бэйэттэн хаалаатыбыт. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, Түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, Тоҕус тутум. Тоҕус тутум үс тарбах. Тоҕус тутум үс тарбах. Наһаа үчүгэй. Наһаа муһун суһуохтаабыт киһи айтабыт. Кэрэ көстүү уһун суһуох күрэхпит салҕанар. Билигин кэлэр кыттааччы бу мин аттыбар турар Юлианна Николаева. Билигин Юлианна Николаева суһуоҕун төһө уһунун билиэхпит. Ярам. Көннөрөбүт. Дьэ, саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, Алта. Алта тутум түөрт тарбах. Алта тутум түөрт тарбах буолла. Суһуох, уһун суһуох конкурспут салгыы кэлэр кыттааччыта Валерия Еремеева уһун суһуоҕун билин да кээмэйдииргэ бэлэм турар. Мээрэйдиибит, үппүт кэннинэн турар. Сахалыы, махалыы тутумунан кээмэйдиибит. Эрэ, чуду көннөр. Дьэ. Дьэ, хаҕылаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, аҕыс тутум, икки тарбах. Аҕыс тутум, икки тарбах. Суһуоҕун уһуна аҕыс тутум икки тарбах. Валерия Еремеева. Уһун суһуох күрэхпит салгыы кэлэр кыттааччыта Мони Кириллина буолар. Билигин эһигин дигитигэр дьэ кини суһуоҕун кэмэйдээн көрүөхпүт. Кыыспыт кэннинэн хайыһар. Кэннинэн турбутун кэннэ дьэ суһуохпутун чөлүк сааһылаан бараммыт олохтоохтук тутан мээрэйдиибит. Дьэ. Саҕалаатыбыт. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, аҕыс тутум, үс тарбах. Аҕыс тутум, үс тарбах. Моня Кириллина. Кэрэ көстүү уһун суһуох ыһыахтааҕы күрэхпит салҕанар. Биһиги билигин кытта Максимовтар дьиэ кэргэттэригэр, кинилэр күн күбэй ийэлэригэр Анна Максимоваҕа кэлэн турабыт. Дьэ, баһаалыста дьэ кини суһуоҕун саамай кэрэ киэргэлин биһиги конкурспутугар анаан ыһан бэлэмнээн турар. Болҕойуоҕун. Дьэ. Биһиги Диэти. кээмэйдиибит былыргылыы тутумунан суһуоҕу олох Биир. үчүгэйдик үөһээдик иттэн туттум да. Аһан дьэ барда. Аахтыбыт. Биир. Биир. Икки. Үс. Түөрт. Биэс. Алта. Сэттэ. Аҕыс. Тоҕус. Уон. Уонна Уон тутум. Уон тутум. Тарбаҕай? Үс тарбах, түөрт тарбах. Уон тутум. Уон тутум. Түөрт тарбах. Түөрт тарбах буолла. Уон тутум түөрт тарбах уһуннаах суһуоҕу дьэ кэрэ көстүү конкурспутугар кытыннарабыт. Уһун суһуох конкурсугар ыһыахтааҕы күрэхпитигэр биһиги сааһыран да баран сүрдээҕин суһуохтарын илдьэ сылдьар дьоннорбутуттан биирдэстэринэн Марфа Афанасьевна Филиппова буолар. Дьэрэ Марфа Афанасьевна күрэххэ бэлэм турар, кэннинэн хайыһарыгар көрдөһөбүт, уонна дьэ уолбутун тутумунан суһуоҕу кээмэйдииригэр көрдөһөбүт. Бары сүрдүк үһүттэн тутта, тэҥнээ. Дьэ, аҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, сэттэ тутум, э, аҕыс, аҕыс тутум, икки тарбах. Аҕыс тутум, икки тарбах эбит уһуохпут, суһуохпут уһуна.